Nilip MAC constituency keparlo pon Inglong arlok along hako pen kachopoche rong barim along non pini arni anta kachingthur avarsai kipipedet ajok rong arat atum ason ason akesung kepho pen kejok nonpu anta thekpon longlelang. Upper Dekrong Lokhiram Rongphar arong ahavar kedo arat atum kadokave pangrumpet pen rong ingkoi sose dolang. Haladak kedo arat atum kachethan ateng pulote ningkan 100 sose boche-etlo. Bonsitame pini arni anta ningkan isi le ingthangvak ta ave. Ako ningkan isi le nang ingthangvak ta lason thakthak. Kachelar lapen kachingthur angthek puke ketheklong jumpik anlang. Karbi Anglong Autonomous Council arta ta ningkan 71 pleng-etlo. ASDC, Congress lapen non Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom BJP atum sitame sorkar nangchelarbomsi nangchelarbomlo. Bonsitame Nilip constituency keparlo Inglong kedo arat atum aphan ke tovar kave, delong kave, lapen se kachelang avarsai tebok het kave lapen ason ason akesungsi phonangbomlang. Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen MLA Doctor Numal Momin atum haladak Inglong ahavar along kedam ahut mate bangphu kilik aphan vote kerek amei pi ahut kethan ke non aphong nangpahai thunoi tovar, delong lapen ason ason avarsai nangpipo pusi lamthu lamdok pen loksi kethan lapen kebai halaso ahut kachobai alam ta ahok tindun koklo. Iri kechardepdun ase kepathedun mate ning kacheparong angthek pu amat iri pak so-ang so-anglo. Seta tame mate IRD atangka pen tame lahai alangli nangpipon pusi nangchari. Latum theklongpo la ningkan phongo laso tovar mesen. Anke sir, nangliphan kejutsi arjuthulang lapen hala Upper Dekrong atum la tovar, dolong kave aputhak nangli ahin pen pilo puji lake. Hala dak dolong avelo mo neli kedam ahut langponji. Lasi ladak dolong kipiponji laso tovar katiar alongsi ladak tovar tame laso dolong tame include pondet. Kedamtang 2022 aningkan Phangcherop Karenga along Rengma atum NGADA Festival along kevang ahut pherangke atum karju ahut nangkethandun ke la ningkan phongo bongsi tovar kaselampon ahutsi Upper Dekrong Lokhiram Rongphar arong atovar lapen delong ta kimponpo pusi lamchak pilo. Seta nonpu anta angthek avelang. Lasi non prapjin pen lamchak nangchepaplengvek asonte mesenji lapen nanglimen isi phurkimo doverji pusi rong asor atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padoponthu. Hospital cheponji tovar ave, doctor cheponji tovar ave, tangte lahaihui akesung ke nang CEM Tuliram Ronghang rat aphan, netum aphan nang-ingso sedetji ma, nang-ingso vek nangji. Lasi nelitum rat thurpak, pini nangliphan, nangli kengmunpo odong, neli rohongni pen, nangli kengmunpo ar-e, odong si nangchiningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.